Sige kan! Makapapirdi ka taldaw! Nabayag nga pirdi ta ulomon. Sige kan! Kagawin! Nabayag nga pirdi ta ulokon! Goodbye, Andres. Gadumo urmotna ti nga maisin. Bagpay ti mais, adu urmotna. Datao, agpamarutin. Di pay nakaasawa. Nya. Bagpay iti santol, nagtakkel. At itlogko, nagbassit. Ano ta? Boss! Yoo! Boss! Oh, Andres, naranyaga ta rupam a. Apo, unay mo di naranyagen baak. Kay agpayso met, mayat sa ta isimmo, Andres. Kuana baak. Apay met, Andres? Awan siguro ni bakitmo di balayyo. Adda baak, ni JR gamin. Oh, apay ni JR, Andres? Naglako gamin ti bibi di naminsan. Oh, ana tatta no naglako suna ti bibi? Ket mabalin ko suna singirenna di utangnan. Napanka met la gayam di balaydan, dim pay la nga siningir. Ket paputotek pay la nga di iggemna nga kuarta a baak. Sus, adu la amin nga ammom. Tan baak, kaduanak. Apay agpakaduaka pay lang, sikan a. Inta ketdin, ta ikkanta ti interesna. Ataka manen, interesam manen. Madim man ar-aramiden dagita kasta nga banag. Sus, kaykayatmo met lang, kibingayka met la no ka. Kaanonak pay biningayan, Andres? Ikkanka met ti panggasolinam a. Panggasolina lang? Inka ketdi singirinen, ammok ikkan ti interesnan. Sige, madiak ikkan ti interesnan, basta kaduanak lang baak. Yan. Wen, sige ngarud, intan. Madinak nga talaga matiis a baak. Ana nga madi matiis? Ipapilitmo met la ti kayatmo. Sige, intan. Sige rod, intan. Ni, umot ti kaya kalan ti bibi ko. Oh, no! Ano man gumatang? Andre, nagadu nga saba, awan mo sabunganayna, masigsigod. Kaya makita mo sabunganay, takkel, nadali man namin. Pak, JR sadi ni. Wen, isuna Andres, apay nakapuy ta matamon? Lummakayka nga talagan. Sika latta ti mub-ubingay. Wen a. Ana, kigtuten ta ni JR, Andres. Madi, tarayan ta baak. Langan, kikigtuten ta a. Wah! Karabutyo nga dua, nakigtutak pay. Kapalanyo ya. Nerbyosoka met la gayam a. Mapankami koma di balayyo. Kaso ket nasabatdakami. Oh, nakuan di balayko, Andres? Ket ammom a, JR. Ano ka nang ammokon, Andres? Apay, madim ammon, JR? Baam ketdin baak. Ay, utangmo ken ni Andres, bayadam kanon. Awan pay pagbayadko. Adda kanon, nakita ni Andres nga naglako a bibi. Madi agbalin a maminsan laengen ay? Madi a, madi agbalin, JR. Andres, madi agbalin a maminsan laengen ay? Madi kano nga agbalin, imbaga ni Andres. Nian, nati pay lang 2,000. Ni, apay 2,000 lang? 5,000 a di utangmo a. Pasensiakayo a, ata la ti kuartakon. Kaanom ngarud nga bayadan a di 3,000? Sumaruno nga Domingo laengen ay. No sumaruno nga Domingo pay, ket 9,000 to ngarud adin a. Apay, nagdakkel met baak. Isu ti taripa tatta ti barangaytayon. Unay mga taripatan. Ana, madim kayat nga bayadan? Kayatmon sa nga... Wen, bayadakto no maminsan nga Domingo. Kasta a ti nalawag nga tungtungan. O sige, inka di papanawon. Awan papanakon. Awan paggatangkon eh. O, awan met gayam papanawon ket inka ngarud agawid di balayon a. Nia metten, nagkasta nga biagen. Ni, JR, madim liplipatan a di 9,000 a. To, nalaingkayo pay kaniak. Dapit tallo to, 3,000 nabati ni. Kaya la sabali gumatangen a. O, apay kasta pinagkitam kaniak, Andres? Ukis ti sabam, sika met ti nakitungtungan, madi na pinagsaom. Kinagbayagtanto met ngamin nga agsasao. Imbagam nga dakes ti aginteres. Sika met gayam, nagdakkel pay. Dakkel a diay, nagbassit lang, Andres. Bassit pay a diay, sika ti nangbagbaga kaniak nga dakes ti aramidko, tapos inaramidmo met lang. Apay, madi agbalin nga siak met? Ania kayatmo, sika lattan? Apay, adda imbagak? O, awan met gayam, agrekreklamoka ngarud. Adda ngarud imbagak? O, kaniak pay lang atoy 2,000 a. What? Apay nga kaniam ata? Apay sika ti nagpautang? Ken no agbayad ni JR, alaemto a di 5,000, tapos a di 4,000 kaniak. Ania? 5,000 lang kaniak? O, mano ba impabulodmo ken ni JR? 5,000? O, kitam, di 5,000 lang ti alaem kaniana, itedmo kaniak a di 4,000. Apo, unayka metten nambaak, nagsuapangka metten. Siak pay ti suapang, tattaak la bumawi kaniam. Madika lang koma insurot ditoyen. Basolmo a, ipilitna nga isurot tattay. Basolko pay nga talaga a? Ket wen, ditakan. Apay, papanamon? Madi na agduduahan a di inted ni JR ayn? Apay, nagkulitka. Alaem ken ni JR, kunak la ngaruden. Sige kan! Makapaperdika talaga! Nabayag nga perdi ta ulomon. Sige kan! Kagawian! Nabayag nga perdi ta ulokon! Goodbye, Andres. Siak pay tatta ti kinbasol. Nagkasangen dyan.